Kocap ia da Sang Rama Déwa. Inggih, atur uningayang titiang mangkin minakadi kawéntenan anggan Ida Sang Rama Déwa. Sareng rabi. Maduluran wiakti antuk dudut puniki kayun Ida Sang Rama Déwa duh mangkin makarana raris masesanjan punika reke sareng rabin Idané. Maring awawi. Dangan pasraman. Buina nénten ja wénten doh napi puniki kawéntenanipun sang sareng rwa masesanjan puniki wantah irika wiakti ring wewidangan Ayodya Puriné. Manglipur murna kayu. Tetujoné Ida Sang Rama Déwa nénten ja wénten lian wiakti nglimurang ring sajeroning manah kayun Idané ané katiba antuk suksut menawi duk sané dumun puniki kenehang titiang raris. Sinambi mangalap sekang. Maliha kala punika wiakti pangus ring sajeroning panglaksana Ida Sang Maka Kali diri, sambilanga reke duk punika mangalap bunga wiakti. Nuli raris. Ida sareng kalih mararian. Disasampune Ida Sang Maka Kali sampun ja sue tur maning sampun doh puniki wiakti nglindengang raga sapunika yen blakasan. Ne mangkin tumuli raris mararian duk punika saget kadancit panggih punyan cepaka ring beten cepakane mangkin ipun mararian. Sang Rama nuli ngandika. makadi anggan Ida Sang Arama Déwa. Irika ring betening sor taru cempakané mangkin raris sampun ngandika makadi anggan Idané. Jiwatman beli. Unduk daging wetun pangandikan Idané tuah sapuniki, uduh adi-adi sang ajegég rabin beliné Déwa. Pinaka jiwa parimanan beli mula nak saja adi sing ja buin ada ané lénan to kéto adi. Beli nunas pangampura. Di pelengané ané buka jani ada mula ané sandang. Padingehang I Déwa buat raos beliné ané pinih utama pesan adi. Ampurayang yén saja unduk kapelihan beliné kadi ngragan I Déwa. Genah adi. Nénten manut. Buina yéning kamanah antuk beli sing ja ada lén yén buat kapelihang beliné ané rasayang kadi ngragan I Déwa. Ada lantas jegég adi tekéné saja luih I Déwa dadi anak istri. To bakat ajak beli lantas dini ring genah ané nénten patut, to kéto adi. Sareng larang maring alas. Buina yén teka bilih-bilih rasayang beli lantas unduké lamunang jani adi. Ada nyén buka gading saja kulit I Déwa to bakat ajak beli lacur lantas. Ada dini di tengahing wanané to kéto adi. 14 warsi. Matilar saking Puri Ayodya. Apa buin yén teka inget-ingetan anaké buka beli yén teka petekang lantas buat dinané. Warsané tendén malu adi suba ya 14 tiban raga ada. Beli kasarengin ngajak I Déwa ada dini di tengahing pasraman. Matilar waktu saking Puri Ayodya. Duh, makrana ngampura anaké buka beli kadi ngragan I Déwa.